I know there's something in the way of your smile. I get a notion from the look in your eye. Yeah, you built a love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile, and the precious moments are lost in the tide. Yeah, you're swept away, but nothing is what it seems. The feeling of belonging to your dream. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye. If there were voices that want to be heard, someone to mention, but to get by the well, the scent of magic, the beauty has been. The love is wider than the wind. Take a listen when he's calling for you. Listen to your heart. Take a listen, there's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before. Ooh, listen to your heart. Take a listen when he's calling for you. Listen to your heart. Take a listen, there's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him goodbye. Ai, que coisa mais linda! Meu Deus, que dia dos namorados gostoso, especial, romântico. Mas deixa eu dar um oi aqui para esse casal maravilhoso. Que coisa boa recebê-los, Roxine. Muito prazer. Gente, que lindeza, que vozes, que som. Obrigada. Olha, eu estou muito honrada com a presença de vocês aqui. Me conta um pouquinho desse projeto tão especial. O Roxette com certeza fez parte da vida de todo mundo, né? Sim. Então a gente fez parte da nossa vida também. Então a gente, como muito fãs, né, do Roxette, a gente quis homenagear essa dupla sueca incrível. E agora com uma nova roupagem, um projeto incrível que a gente está produzindo, está saindo do forno. E com certeza vai ser um sucesso, né? Eu não tenho dúvida que já é um sucesso, coisa mais linda, né, gente? Francine Porto, João Vilela, sejam muito bem-vindos. Muito obrigada. Me contaram que vocês vão ficar com a gente o programa todo. Vamos, com o isso. maior prazer. Ai, hoje vai ser bonito demais. Cadê Temos mais música? Por favor, com certeza. Então, vamos lá, o que a gente vai ouvir agora? Joyride. Vamos nessa? Vamos nessa, gente! Enchendo esse clima de muito amor. Hello, you fool, I love you. Come on and join the joyride.
O que o estão, que é não mano tchau, quero. She has a train going downtown. She's got a call from the moon. But she's standing on the secrets In the wonderful balloon. She's the heart of a fun fair. She's got the wicked and crime too. 'Cause it all begins where it ends. Yeah, she's all my magic friend. She says hello, you're fool, I love you. Come on, join the joyride. Join the joyride. She's a power che bet her to the child of the sun. We're parties together, could never turn around and run. Don't need a fortune teller to know where my lucky love belongs. Oh no, 'cause it all begins again with an. Yeah, we're all magic friends. She says hello, you're fool, I love you. Come on, join the joyride. Join the joyride. She says hello, you're fool, I love you. Come on, join the joyride. Be a joyrider. I take you on a skyride. Feeling like a spellbound. Sunshine is your lady. Rocks you like a baby. She says hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride. Join the joyride. She says hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride. Join the joyride. Hello, hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride. Be a joyrider. Roxette. Que coisa maravilhosa! Ai, que delícia! Ó, vocês viram que tá tudo muito lindo aqui também hoje, né? Tudo muito decorado. Vocês gostaram? Muito linda a decoração. Tá assim, à frente desse vermelho, cheio de paixão, de coração. É isso. E aí a gente celebra esse amor com música, né? Mas não qualquer música, gente. Música linda do Roxine, que tal? O que tá aí no seu coração? Vocês cantam pra gente? Com certeza. Vamos lá. Agora. You're back, you take control. You're moving into my heart and into my soul. Get out of my way, get out of my sight. I won't be walking on thin ice to get through the night. What's your world? What's your game? I know your business, but don't know your name. Hold it tight. You know she's a little bit dangerous. She's got what it takes to make it sweet. Try to make it little by little. Try to make it bit by bit on my own. Quit the job, the great believers. Another town
when I get close to the bone. Ooh, what you gonna tell your mother? Oh, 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 What you gonna tell your father? I don't know. What you gonna tell your brother? Let me go. I'm gonna get dressed for success, shaping me up for the big time, baby. Get dressed for success, shaping me up for your love, for your love. Yeah, yeah, yeah. Maravilhosos! Gente, esse clima tá bonito demais. Olha essa cantora com esse balão atrás. Roxette! Vem cá você comigo, gente. Continua. O clima de amor aqui não para. E agora eu recebo 2 convidados maravilhosos. Cadê os meus convidados do meu último momento? Quer dizer, penúltimo, porque depois tem mais Roxette. Essa dupla, esse projeto lindo. Vamos um pouquinho mais de música agora? Vamos. Só pra gente voltar pro clima de amor. Vamos nessa. Faz uma bem romântica, vai. Vocês escolhem. Essa chama It Must Have Been. Ai, essa é linda. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter underground. I wake up lonely, the stare of silence in the bedroom and all around. And touch me now. I close my eyes and dream away. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. It's where the water flows. It's where the wind blows. Essa música é demais, né? E a gente, então, que curtiu muito Pretty Woman, né? A gente vai pra longe, viaja. Foi trilha sonora. Agora, vocês gostaram da nossa banda hoje? Muito Roxette, muito maravilhosa. Eu quero passar o contato para você. É Roxette, com 2 N's. Eu até postei um storyzinho antes de começar o programa. Depois você vai lá, que aí você já vai ver o Instagram deles. Mas tem o Banda Ciner também, porque o Roxette é um projeto. Mas vocês, como banda, fazem outros projetos, né? Inclusive, vamos ter autoral em breve também da banda Ciner. E a gente também faz o tributo ao Roxette. Maravilhosa. Inclusive, a gente quer convidar todos vocês da produção, que a gente vai reestrear no teatro, dia 18 de julho. É um tributo nunca visto do Roxette, com momentos teatrais, produzido pelos renomados produtores de teatro musical, Leandro Pitti e Fernando Macarati. E vai ser aonde? Em qual teatro? Teatro Penlife, em São Bernardo do Campo, dia 18 de julho. Olha lá, já temos um compromisso. Olha só. Muito obrigada a todos. Vamos curtir um pouco mais de música? Muito obrigada, um lindo final de semana. Aproveita o dia de hoje. Se não tem namorado, vem cá, amor, vem cá comigo. Vamos terminar como você começou comigo. Fugiu, tava lá no papo com a Malu, você tava comendo tudo? Você comeu tudo, né? Mas muito obrigada por você ter vindo também, tá? E acompanha a gente, ó, meu Instagram é Cláudia Tenório Oficial, que a gente vai... Hoje vamos arrumar a cama, que a gente deixou lá pra fazer isso? Vamos. Mais tarde. Vamos curtir música? Obrigada. Posso pedir uma licencinha antes? Opa, o amor Eu não podia ficar de fora hoje. Achei que não ia ganhar uma rosinha também. Obrigada, meu amor. Também dizer que eu sou muito grato de ter você ao meu lado, minha sócia de todos os projetos musicais. Somos sócios também. É isso aí. Gente, trabalhar junto dá certo, hein? Uma delícia. Eu acho que você vai ter que trabalhar aqui comigo. Tá amarrado. Sempre nossa, né, É, Ricardo? vai ficar aqui, vamos amarrar ele aqui no que tá melhor. Vamos de música pra gente terminar. Beijo
beijo grande, bom final de semana. What's the time? Seems it's already morning. I see the sky, it's so beautiful and blue. The TV's on, but the only thing showing, it's a picture of you. Oh, I get up and make myself some coffee. I try to read a bit, but the story's too thin.